Адунеи аҭоурыхаҿ зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аибашьрақәа ирхыԥхьаӡало Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра инамаданы, идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ишьҭаҵан ашәҭ шьаҵәрақәа. Адгьыл ду иаҩнахырц сразҟым, уара ухьӡ иаанхаз, узлыҵыз аԥсуаа рхаҵара, мцабзны иулан аҟәых. Анаҩс аусмҩаԥгатә иалахәыз рзы имҩаԥыргеит амитинг. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа афронт аҿы иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ртәы ргәаладыршәеит. Урҭ ргәымшәара иабзоураны аиааира ду аагара алыршахеит. Еиҵагылоу абиԥарақәа рзы дара рҿырԥшы ааӡагоуп. Сара есышықәса абра ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵара салахәын. Ҳалахәуп ҳашколи ҳареи. Еиҭа ашкол аҿы имҩаԥаҳгоит ақәгыларақәа убри аибашьра иазкны. Абас еиԥш апарад салахын, аха аибашьра зегьы ибзианы здыруеит. Сабду исеиҳәеит, аибашьра далахын, деибашьуан. Аҵыхәтәаны ииасит аусмҩаԥгатә ихадоу ахәҭахьы. Уи аҿы аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа еицлабуан. Аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа командала рҽеиҩшаны аицлабра алагара иазыхиоуп. Командак аҿы фҩык ыҟоуп. Дара аҩразы акоманда анроу рылшарақәа аадырԥшит. Абасала, актәи аҭыԥ иаԥсахеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ афбатәи ашкол, ахԥатәи аҭыԥ 13-тәи. Аиааира згаз зегьы иранаршьеит ахраҿақәа. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызымкылазгьы ргәы карыжьуам. Анаҩстәи аицлабраан иҵегьы ибзианы ҳҽазыҟаҳҵоит ҳәа азгәарҭоит. Сара аспорт даараӡа бзиа избоит, сара аптиатлон салахәмаруеит, иахьа сара сыҩуан 70 метрак. Ҳара ҳашкол, аҩбатәи ашкол иаанаҳкылеит аабатәи аҭыԥ. Бҽазыҟабҵозма бара? Сара схала, еи, абаҩтәыра аурок аҿы сыҽазыҟасҵон, сыҩуан. Ари аҩра иазкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра, уи аҭоурых сара бзианы издыруеит, уи сабду исзеиҭеиҳәеит, насгьы убри азы ҳара ҳаҩуан иахьа. Аусмҩаԥгатә еиҳараӡакгьы зхы алазырхәоз аиҳабыратәи аклассқәа роуп. Иара хықәкыс иамоу ган рацәала ахәыҷқәа рааӡара, аиааира ҳзаазгаз аветеранцәа ргәаларшәароуп. Сынтәа, ишаҳдыруа еиԥш, абри ачымазара иахҟьаны ахәыҷқәа ахцәҟьаны иҟоуп абаҩрҵәыра. Убри ианамаданы, иҳаӡбеит аҵара усбарҭа аҿын акыргьы изнеиуан абри аныҳәа аԥылара ҩ-ганк рыла. Аспорт зегь раԥхьа иргыланы абаҩрҵәыра, нас аныҳәа иазкны апатриотизм, избанзар ашколқәа рҿын, аиҳабыратәи аклассқәа рҿын имҩаԥысуа амаҭәар, НВП ҳәа изышьҭоу абри амаҭәар иацклаԥшны, иҵегьы аҿарацәа иҳааӡо, Аԥсны ахьчароума, аҳәынҭқар ахьчароума, иара абри арра-рцара аганахьала даараӡа ирацәоуп имҩаԥаҳго сынтәа аусқәа. Иахьатәи аныҳәа зызку аиааира аныҳәоуп, иагымзааит абри аиааира амш. Ас еиԥш аспорттә еицлабрақәа рылахәхара ахәыҷқәагьы арҵаҩцәагьы ибзианы ирыдыркылоит. Аицлабратә ҟазшьа ахьамоу еиҳа агәацԥыҳәара рнаҭоит ибзианы аҽазыҟаҵаразы. Ахәыҷқәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа анаҩстәи аицлабрақәа ирзыԥшуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.